Медицинон кусджытӕ сӕрмагонд фиддонтӕ райсдзысты февралы. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады организацитӕ сараздзысты, ӕххуыс кӕмӕн ӕмбӕлы, уыцы специалистты реестр. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ исдзысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады районты ӕмӕ бынӕттон рынчындӕтты, стӕй тагъд ӕххуысы раззагдӕр къӕпхӕны кусджытӕ. Йӕ бӕрц у 4500 сомӕй 18 500 сомы онг. Дохтыры категори ӕмӕ медицинон уагдоны хуызмӕ гӕсгӕ. Фиддонтӕн дзуапп дӕтдзӕн Уӕрӕсейы социалон фонд, уый хыгъд нысангонд ӕрцӕудзысты медицинон уагдӕтты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Уыдон алы мӕй дӕр араздзысты, ӕххуыс кӕмӕн ӕмбӕлы, уыцы кусджыты электронон реестр. Информаци ӕрвитдзысты социалон фондмӕ. В реестре наряду со всеми сведениями о работниках также будут указываться размер назначаемой доплаты и данные, по которым они рассчитаны. Так, по итогам каждого месяца организация здравоохранения будет формировать и предоставлять в отделение фонда реестры работников, и уже в течение 7 рабочих дней будет перечисляться выплата.